och tipis ngeni emon me emon. Ren ena amangata met ewe Samach kei are noun Kot chon angang ra ngenikich ei program ach sipwene poputa. Pokiten aia tumunungaw ngeni noum MC we, esap kene ia nom ia we, iei epwe pwan amangata ekis ach poputa. Iei epwe pwan asapwan kapasen kinisou, sipwe atoura ngeni Kot non an pwapwa me atuemoch me an tong. Fiti ei ennetin nennen ai pwan sufon, ipwe fokkun uwei ai turo lapalap ngeni an Skylin chon meinisin, seni mi kisikis tori mi mukala. An Mairu chon meinisin, seni mi kisikis tori mi mukala. Iei ngang semen Charlie. Emon sam mi lipwakingaw, emon sam mi kichinuan. Iwe iei pwe pwan ipwe pwapwa le uwei an family, lon ai kinikin, lon an puluwei kinikin mi wor mwanen kar pwe pwisin uwei, nge ngang pwii usun tipwenei ewe kinikin ren tettel monson non ai family, ipwe uwei am kapasen kinisou akkom ren emon me emon mi toto, mi fiti ei angangen wedding are angangen apupulu mi auchea an Kot angang. Ai kapasen omusomus ren met ururun ngang upwe mochen aipwe fori fan itan nouch we are fan itan ei ran, aise fori pokiten am tufichingaw, pwan pokiten am lipwakingaw me met a pwarata me akkom fan itom. Mi pwapwa pwe ikena mi wor ach kei kinikin me ruepek sia chufengen usun ewe pwon ikena auseling an samach we ngeni nouch kewe. Ipwe tingor pwe a muta nouch kewe pwe kamasela met lon an a kan anailen met kewe a pwan makkei Charlie. Nge mwirin chok a wor ewe a pwan chichi. Wor me chichi fansoun a riaffou ngeni Skylin. Are met, malo pwe iei. Iwe, omusalo ren ai pwan apita nge ipwele sopwela, ipwele usun chok MC-ni pekin an muttir. Ngang ipwele tungor ren pekin inan Charlie ren ruemon repwe wisen uwei kapasen kinisou me omusomus me kapong ngeni emon me emon mi wareto. Ren mwengan inan Charlie, sipwe akkakkei ren wanporon Nick, iei mi mot ka, iei epwe wisen akkom ne poraus. Fan iten ei kokko, sia pwal pwapwa ach sipwe pwal ita ikei, ach sipwe pwal tupweni family are mwengei we lon ach ei kinikin, ach sipwe pwal pwarata ach kapasen kilisou, mwareiti Kot ren amwararen an Kot kokkot, iwe iei kich sia pwal tufichin kuna, sia pwal tongeni witness-ni lon ei ran ikenai. Iwe, sia men pwal pwapwa sipwe kapong akkom ngeni kemi family Monson, friends, ami mi pwal achocho lon ach ei ran ikenai lon iten Jises, iwe lekuniol allim ami meinisin. Ai ua uta ikei iwe mi kan pwal ekis mefi ai lipwakingaw pokiten lon tettelin lon family, iwe mi pwal wor pwii kewe ra watte mwei. Nge ir resap tawe ngeni ei ran ikenai, iwe iei popun ipwele kan amusomus ngeni family, are epwe ita ururun met pwii kewe ir mi kan silelap ra watte mwei, repwe apasa nge esap nafoch ngeniei ai upwe pwal wisen tupwenikem, use mochen oupwe kan amusala ai tipis. Iwe nge sipwe pwal achocho ngeni ach sipwe pwal pwisin pwarata an family kilisou ngeni kemi aramas Monson, akkaewin ngeni aramasen ewe fefin ren Skylin, tori ekkewe semelap me inelap, ami chon meinisin, ach turo womi, are epwe esap kon pwal naf ach kapasen kilisou, are ousap kon pwal menei met sipwe atoura. An epwe kan susefeng ekiek me letipach, nge amo ita oupwe kan mefi ukukun ach kilisou lon met mi kich mi mefi lon letipach. Upwe pwal ekis uruonei io ngang ngeni Mairit are grandpa. Iwe inan Charlie, saman e watte mwan, I mean, inan Charlie ne nos, saman iwe e watte mwan semei we. Semei we iwe last me lein pwin kewe Monson. Iwe iei popun ngang kan omusomus pun ia kan mefi ai lipwakingau ai upwe kan tolong lon ipwan pwi kewe, ai upwe kan pwal wisen atoura an family kilisou. Upwe kilisou ngeni Kot akkom, kilisou mwareiti Kot pun sia luku nge ikkei masouen iotek. Lupwen fansoun ekkei ruemon ra ekiekin ar repwe tong fengen, iwe kich mi anomu lon masouen ach iotek. Iwe nge kilisou ngeni Kot pun lon an Kot timing, iwe iei ei ran sia pwal tongeni apasa nge iei tipen Kot ngenikich, pwe a pwal pwonueta, pwe iei lukalapen angangen ei ran masouen ach kewe iotek. Kilisou mwareiti Kot. Pwal aruan ach kilisou, ngang upwe pwal kilisou ngeni ei mwichefel are noun Kot chon angang, ekkewe ir ra pwal wisen pouni poun Kot, ra pwal fori an Kot angang pwe tipen Kot epwe pwonueta. Ikenai, fokkun kilisou ngeni noun Kot chon angang ren met ami aumwi pwal fori alongolongon met ami aumwi mefi pwe pwal akkenomi me ren ach ei Samol mi lapalap. Iwe iei ach kilisou ngeni mwichefel, pwal tori family Monson, pwal ach enletin kilisou ren met ami mi fangalo pwe epwe pwal fis pwe alilisin ei ran ikenai. Usun met Osei a fen pwarata, pwe am eu family mi osupwang. Nge pokiten ewe tong mi nonnom lefilach, iwe iei popun sia pwal tongeni sakuru, nge angang a murinno, a pwal watte, pokiten tong a chufengen, iwe sia pwal tongeni angang fengen lon angangen tong, iwe iei popun me wewen ei angang a fokkun amwarar, sia pwal tongeni apasa nge a pwal fisioch. Ngang mo pwelingen Kot, ekkei meinisin iwe sipwe aliwini ngeni Kot, pwelingen Kot meinisin. Usun met Paipel mi aiti ngenikich. Nge meinisin minne sipwe fori, sipwe fori pwe Kot epwe ling ren. Ai luku epwe iei auchean ach chiechi fengen pwe sipwe asilla ach ei Samol lon an Kot kokkot ngenikich family. Iwe epwe iei ukukun ach kapasen kilisou, amo Kot epwe pwisin pwal afeiochu ami meinisin. Sosapur. Ipwe pwal pwapwa le akakkou emon pekin pwal, pekin ren ewe inan Charlie, are pwal mangungu, pwal ina mo are pwe pwal tumunungawene an fansoun pwe atei i ka apply pwe noun President Donald Trump security. E fail pwe ese qualify. Leif Cheita, sounpatak, ion fansoun. Ipwe akkom tiro ngeni Samach Kot mi lapalap won lang ren ai ipwe kapas won ren aramas. Noun Kot chon angang, mwan mirit, fefin mirit, ami Monson iwe, lalos allim. Kilisou chapur ren an Kot motata ei ran fan iten nouch kewe. Kilisou chapur ren an Kot amolata eu leni mi beautiful, annou mi green, lukun lon tori kana uniform, kana chapel, I mean, sosen lingoch. Iwe, Met ekkewe wesewesen auchea an Kot we pwon, ese siwil. An kapas ese pwal siwil. Pwal pwisin i Kot ese pwal siwil. Iwe met sia anean ikenai, mi chok wato elu mettoch. Sinei Kot, mefi Kot, filata Kot. Kinisou, epwe iei kapasen anekinik. Kinisou chapur ngeni ekkewe ruemon. Iwe congratulate-ini Mairit me Skyly. Skyly, pwe moleta are ua toreito. Mi wor emon pwi a tori Guam, iwe ese silei ia itan Senko me lon Merika. Iwe a chok era, excuse me, do you have Senko? A chok pomoni. Iwe oupwe amolata Skyly pwe upwe toreito pwe kukun nimokek. Skyly, am aimi osupwang. Nge ami uren tong. Ikana an Kot we tong, unusan meinisin aramas we ra witness ngeni. Pwi we me nei we ra ura pwe ami osupwang. Mi pung. Nge am aipwe kinisou pwe Kot mi afeiochu ngenikem, am family, iwe sia pwal kapach fengen, kei ro family sia eu chok. Use mochen oupwe tongei kem. Are oua weri kem won freeway, oupwe kaula oua eis are pwe I need help. Are oua weri kem won kana paneal, oupwe pwal apip, ousap alulu senikem. Are oua tori wele, use mochen oupwe kan kapong ngenikem pwe aipwe kan pwal tuetuech me won fanuach. Charlie, om sepelin na ese tongeni kinikin mai. Nupwen tori wele iwe, pwe achocho ngeni met a kuno me ren chon wele pwe angang weires ir, iwe am aisap pwal angang weires. Ami pwal lazy lon am nonnom. Ngang mwo ita, met ua auchea ikenai, an Kot we pwon. An Kot we pwon ese tongeni epwe siwil. Kinisou chapur pwal amusala tipis. A pwal naf, seilan ne atawe pwal wenetiei. Kinisou. Kinisou. Kinisou chapur, Sumpatak. Leif, Cheita, pwal amusala tipis, usun ai pwapwa, a pwal me pwapwa ono. Aua sakuruei, aua solong. Mei mwan ewe seman wor kewe fonu. Mei seman Nick, era ka, era pwa kokoraus, ka, kapas fan itan. Iei ngang Sison Sumina, ngang Sengeita, pwe wean kapasan kilisou me mwareiti Kot ren ei fansoun. Pwe mi amoso manauei, mi tori ei ran, mi auchea ngeni Nick kewe. Pwe ra tettelen ngang ngeni Charlie, nei, pwe noun pwi we, noun, inan Charlie noun pwi we. Elap. Iei, oupwe towau kapasan kilisou me mwareiti. Me masamwan pwe mo, we kapong ngenikemi, aramas monson met mi toto lon ei leni. Ach kapong ei ran ikenai, nukunun allim ami monson. Iwe, pwal we kapasan kilisou ngeni lang, ren manauen pochokul, mi wor rech, iei a fis ngenikich ach ei ran, sipwe kilisou ngeni Kot pwe mi apunu ngenikich ach ei ran, kich mi ekieki ach sipwe afisi ach ei ran. Ach kilisou ngeni Kot ren an tong me an umoumoch ngenikich. Kilisou ngeni Kot. Iwe, ren ei ran, a pwonueta pwe a wes, sangei nouch kewe nouwisin lon lamalam ren won corona re sounpatak, kilisou pwe iei auchean ei ran a fis a pwonueta pwe a tawel. Iwe, mwen ai pwe sokosokola, ipwe uwei am kapasen kilisou me omusomus. Pwe mo urongon kewe mare, introduce-ni kewe fan itan Charlie. Iwe Charlie, iwe ososon me pwal nei pwe non nei sopw. Iwe ipwe kilisou ngeni pwe pokiten a pwal ekieki an epwele turutiw mwal, turufi mwal. Pwe epwe fis ewe ririn lefilan mwal me te. Me mesemwan mi wor emon pwi ai mwan e turutiw mwal, iwe a kon sokola, nge kilisou pwe ewe ur e turula, nge kilisou ngeni Charlie pwe a ekieki a usefali ewe ur e turula, an epwele apochokula sefali ewe ririn lefilach mwal me te. Kilisou ngeni ewe fefin, are ewe, ia mai kan ra pwe papul. Kilisou ngeni ewe fefin an atiwa nei we, an epwe no ren, pokiten epwe pwal fis ewe ririn lefilan mwal me te, pwe epwe fisioch pochokul sefan ach ewe riri, esap tongeni musala, are pwangapwangapwangala. Iwe, are, iwe ewe mwan a pwal aporausa pwe are a kon chun kewe me wele, are a kon me pwal alis kewe won al kana. Kilisou pwe a fat, are aua pwal weweitiei, aua pwal sakurei, pwe mi wor wewen ngang ngeni Charlie. Ren ewe turula, mi wor noun kewe, itiitan repwe kon chungei won al kaula wei. Ren ira pwin person are, ren ar fi maini. Tifengen me munger kewe, ipwe re kon sakurei won al ra kaula, ra wei, iwe kilisou pwe Charlie a pwal alikapaila ewe lefil. Ren epwe tongeni sakuri kewe mare won alen wele are aea, nge ua tongeni pwal alis kewe, kilisou ren ewe wewe. Iwe pwal en kilisou ren met aua warato. Ami pekin topot ren met aua warato, ai luku pwe am aua kan tupungangen kemi. Pokiten aua fen weweiti pwe am family mi kon osupwang. Mi kon pwal sap keir pwe sengei panach kono muchurok. Ese mon seni rai kono am osupwang ren pwe ese kon pwal turus. Ese pwal nafan ekiek, ese pwal mereit, ipwe pwon. Kilisou ngeni kemi ren met aua warato. Nge ai luku epwele fisioch met sipwele tongeni mommot fengen won are aea fengen ren ei ran. Kilisou chapur kemi. Am omusomus ren met aupwe sakuri, are met aupwe sakuri ren am mwakitikit, are am poraus, are sokkopaten met aupwe wor, nge mi tingau me lon am ekiek, song aupwe kon sona tipisin, song am nafangau, song am asemereit. Ese kan naf am ekiek, nge am kan omusomus ngeni kemi, song aupwe kon sona tipis, pwe esap pwal kon wor osukosuk lefilach, lon ach nom fengen, ach pwapwa fengen, ach kilisou ngeni kemi monson. Meinisin chon achocho tongeni ach ei ran ikenai, non iten ach Samon Jises Kraist, nekunion annim meinisin. Iwe ngingi mi oua echik. Ngang upwe fakkun pwan uwei sefani ai kinisou akkaewin ngeni Kot tori ami meinisin ren ami achocho tongeni ach ei ran mi auchea. A fakkun fisioch, a pwan pwonueta, all glory ngeni Semach Kot non nang. Oruan kinisou iwe fakkun ngeni kemi ami meinisin chon achocho. Ngang upwe ne wisen tupuni mother side, ne uwei am kinisou, iwe ika ua wes, ua kori emon seni ena sap side epwe pwan uwei ach kapasen kinisou. Me mwen an epwe ne tonong ekkei chon pupunu, iwe ngang kapas eis ngeni en nengin. Upwe kan nounou. Ngang ureni nge, are you nervous? Era ewer. Iwe, a wise man once said, if you are nervous, it means it is important to you. Ei ran mi important ngeni nouch kan me ruemon. Ika met? Iwe sia kinisou ngeni Kot pun a fisioch a pwan pwonueta, pwan kinisou ngeni ewe chon wisen efeiochu ei fansoun. Ngang upwe fakkun uwei an ai side family kapasen kinisou chapur ngeni ami meinisin chon etto seni towau, drive ika flight, fakkun kinisou chapur ren ami tong, kinisou ren ami fansoun, Kot epwe pwan efeiochu kemi, epwe pwan tumunu kemi non ami pwan niwiniti ian oua sato me ie. Fokkun kinisou chapur ngeni ami meinisin. Mi chok wor ekis announcement, ena minne ka kan tumunu ei neni, e kan tungor ika ouse mochen ika mi wor noumi semirit, iwe oupwe kan tumunochur ar resap sia fetan non ekkana hallway, pun ina met e pwisin ereniei nesosor we, fokkun kinisou. Ina ena ekis announcement sia men nuku sipwe apasa nepoputan ewe. Kinisou chapur ngenikemi. Upwe ne kokkori emon ekkei sam seni won ena Kilauea side, please come forward. Iwe kinisou. Kinisou chapur ngeni Kot akkaewin. Pwan kinisou ngenikich meinisin. Ngang upwe apasa ei kapasen tirow me mwen ai upwe soposopono won ekkan tettenin sam ngenikem. Pwan pwi kewe watte. Ekkana ururun repwe wisen poraus non ei kinikinin fansoun. Kinisou pun iei met ra pwisin tipei fengen won. Ngang upwe wisen poraus faniten ewe sam. Non ai kan ausening ekkewe ra akkom ne poraus, chon fonuach kewe mochunok, iwe a chemeto emon ekkewe semenapen pwe ra kan mochunok non fite fansoun ese chiwen namwo ngenikich. Iwe nge ei fansoun pwan ei pupunu. Iei met ua chechemeni ai mommot ika ra kan poraus. Iwe nge non puken Pwarata, sap Pwarata nge Foffor sopun 17, wokisin 26, era seni emon aramas, i a fori sokkun aramas meinisin pwe repwe nom won fonufan. Mwen an fori ra fen akkota fansoun manauer o enenier en me non nenian. Iei minne non tettenin ekkan ra uta ra poraus, iwe it's not an accident. Nge pwisin an Kot kokkot, ina non na scripture, it preordains manauen emon me emon kich. Iwe pwe ai uta ikei ngang mi pochokun ai upwe tongeni pwan pwarata ach ennetin kinisou ngeni Kot faniten kich meinisin kich mi achochoto, famini, both side. Pekin ewe at, pekin ewe nengin. Iwe, pwan ena nouch ena senior pastor ren Wamporon a wisen fori angang ikenai. Met ewe a chechemeni ngeniei ai mommot ika ia ewe mwan ewe, ei kapas pupunu. Iwe ika upwene kapas ngeni ekkei ra angei ar pwon ikenai. Omusano ei punuwei. Iei met ewe poraus won punuwei. Iwe, punuwei meaning uwomwen mi pun. Wewen nge a punuom we, iwe met ena kopwene chok nengeni, iwe kopwene chok nengeni punuom we. Punuom we a pun. Sisini ika kapasen tefin fonuach ei. Punu, punuach. Ai nuku kapasen unusen fonuach Chuuk, e. Ika met? Chon ene peke chok re tipe nge ami ua chon Mochunok. Met oua era? Pun uwei. Pun uwei. Iwe ina no. Pun uwei. Iwe ina met ewe mwan ewe, the late Senator Harper. I ewe ewe kapas non pwan eu poraus nge iei met ewe a nengeni ekkewe chon pupunu, iwe erenir pun, ami oupwene chok nennefengen. Ousap pwan chiwen nenneuni pekin. Non puken Proverbs chapter 4, verse 25, era pun ousap turn to the right, ika turn to the left, nge oupwe chok neweneweneno. Ika met, oupwe chok newenewen fengen, ousap pwan nennefitan, pun ina wewen e kan pwan wor osukosuk. Met ena ua kan nengeni? E? Ika met o, Mary? Ngang ua ereta ekkei kapasen Kot, ngang ua wau ngenikich. Non puken Hebrew chapter 12, verse 2, era kopwe chok newenewen ngeni ewe chon poputani me awesano. Awesano met? Mary era om nukunuk. Iwe ina met ngang upwe pesei ngenikemi. Kot i epwe akkom non manauemi. Kot i epwe akkom non mettoch meinisin. Amen? Iwe pwe iei chok met ngang upwe tongeni pwarata nefinach. Ngang upwe kinisou sefan ngenikich meinisin. Ita upwe kiki chon Mochunok. Upwe ita upwe kiki chon Mochunok nge epwe wor chon repwe fen pwan offended, but ua men pwapwa ren ami ua poraus atakirikir. Ita upwe era ngang upwe pwan try to apply for Secretary chon ka mi pwan fer, iwe ina popun. Ese pwata met ewe kera. Ai nike pwe iei chok pwe ina ouse takir. Kinisou chapur. Can you hold it? Yeah. Iwe, iwe. That's the key. Oh, iwe, ua pwan tikeno non ewe nine. Kinisou pun sipwe pwan tiketi, ia, Vancouver, ia. Iwe pwan kich seni Seattle Seahawks. Go Hawks. Iwe catering. Epwe song wara, pun ar we sakka ato. Mi chok kuna. Good to see you. Epwe iei fansoun an keki pwulufer epwe ne mefi ren ewe cake. Epwe ne rei. Ra pwe fengen. Sa wesen sokkono announce ngenikemi meinisin chon etto fiti ei ran mi auchea. Ika oua pwan pwonueta ikei, oua pwan fiti ne pwan rei, pwan fiti sasing ngeni, pwe iei fansoun. Sipwe tingor ngeni ekkei minafo pupunu, epwe ne rei famini. Chon anisi ninnin ne toti, ekkewe, ifa we, ekkewe chon emwen. Ika ami mi chuen available, please come. Anisi ninnin ne pwonueti ren ewe cake. There's no more. Sa kuna ngaseno. Sa kuna.